E kontakto ta semper, asina ku nos mester di informashon aki, nos ta aserká otro. Ta asina tambe ku, por ehèmpel, si yamadanan drenta serka nos mes, ku, por ehèmpel, un mayor ta preokupá ku e echo ku, ei, mi ta sinti ku mi yu òf mi yunan ya ta birando un tiki adikto na lokual ta e gadgets, nos ta tuma kontakto ku e otro fundashonnan ku tin ekspertisio den esaki pa asina nan por haya e yudansa ku nan meresé. Esei e ta keda un preokupashon naturalmente, pasobra kiko ta pasa ta e PlayStation ta duna alternativa na e mucha. Ke men si e mucha no por sali pafó, si e mucha no por hasi nada pafó di kas, un deporte òf algu otro, òf si e mucha kisas no tin amigonan ke mag di bai seka dje, e ora naturalmente ta bira e momento ku nan por bai i hunga nan PlayStation i di un forma tòg tin kontakto ku e mundo eifó. Pues e ora nos ta yama nan e peersnan, no? E ora nan tin kontakto ku e peersnan ku asina tòg nan por keda den kontakto. Pues e no ta solamente negativo, pero e parti físikamente sí, klaramente, pasobra aki nan ta unda ku bo ta sinta. I mi tin ku para ketu un ratu na e parti tambe, pasobra lokual ta e parti ergonómiko, ergonomisch nos ta bisa na hulandes, kaminda ku no ta tur ora e mucha òf e hóben ta sinta manera ku e mester sinta, ku konsekuensia ku despues e por haya problema ku lomba, problema ku su jointsnan, problema ku, bo sa, su bista, pasobra esei tambe tin, ya. Dus e ta trese kuné hopi desafio i nos ta premirá ku esaki lo bai bira mas grandi si nos no pone un paro na esaki pronto. Algo en berdad ku bo no por bai pone un paro kompleto. Kisas berdad esei ta algo nos tin ku para ketu na djele, pasobra manera mi a bisa anteriormente, World Health Organization tambe ta duna su rekomendashonnan i kaminda ku nan ta bisa, por ehèmpel, ku bou di 2 aña niun gadget. Entre 2 ku 5 bo por duna mucha un ora, entre 5 ku 10 bo por duna mucha un ora i mei, entre 10 ku 13 tin un máksimo di 2 ora. I ora nos bai un tiki mas edat un tiki mas grandi, tambe nan ta duna komo konseho no mas ku 2 ora. Awor, ya, nos por tuma nota ku en berdat desde e inisio di e mundu digital, e mundu virtual, bo ta haya ku tur kos ta sosodé virtualmente. Ke men nos ta, por ehèmpel, entre 11 ku 14 ora pa dia, e ser humano ta bezig riba un telefòn, riba un laptop, riba un tablet, whatever ta e gadget e momento ei. Ke men nan ta unda nos tin ku para ketu tambe en berdat pa, hey, nos tin ku adaptá esaki. I semper mi ta bisa wak, nos komo mayor, nos tin ku duna ehèmpel na nos yunan. Ya, ke men loke bo planta bo ta kosechá. O si mi ta henter dia riba un telefòn, ki mi ta expect di mi yunan ta bai hasi? Pues nan ta bai kopia esaki na momento ku nan ta wak nan mayornan ta hasi esaki tambe. Nos ta pidi pueblo en berdat di Aruba pa tene konsiderashon, en berdat awor ta un desafio grandi, pero purba di yega na un alternativa huntu ku bo yu. Nos tin ku tene kuenta ku kada ser humano ta individual, pues kada mucha, kada hóben tin su interesnan propio, yega na un loke nos ta bisa un consensus, bo tin ku yega na afsprakennan pa asina ku e mucha sa, ok, ta tal ora pa tal ora mi tin mag di hasi esaki, pero atrobe brind'é e alternativa, pasobra si bo no tin alternativa pa brind'é, e ora e mucha ta fada i outomátikamente e ta bai koi e telefòn, koi e tablet, koi e laptop i e ora ta pasa sin ke sa, anochi a bòlter, mainta a habri riba dje, sin ku e sa kuantu ora el a tuma pa hunga òf sinta chat òf sinta komuniká ku otro hendenan.